Eelmises episoodis saabus villasse uus poiss, DNB tantsija Andre. Ta valis enda paariliseks Diana, kellega tundus kohe tõmme vastastikune. Villas käis külas kokk Noel, kes pani meie paarid koos süüa tegema. Paarismängu Kui kallis sa oled võitsid Antonio ja Maarja. Liis ja Arles, kes seni on paarismängudes väga hästi esinenud, jäid viimaseks. Nende koostöö ei sujunud üldse, kuna vahetult enne mängu rääkis Arles paarilisele, et tal on tegelikult kodus pruut olemas. Nii öelda. Uusosaline Andre sai valida 2 tüdrukut, kellega koos veesuuskadega sõitma minna. Ta valis enda paarilise Diana ja Kaido paarilise Katriini. Lõbus väljasõit, mis pidi uut paari teineteisele lähendama, mõjus aga Diana ja Andre suhtele hoopis vastupidi. Küsi sellest küsimust. Vaata, meil on suur voodi on ju seal 4. toas. Ja meil on see, et ma näiteks magasin väga ääre peal, nagu seal, kus see puidust osa juba tuleb. Mu jalg oli seal puidust osa peal. Tal oli terve voodi. Ja millegipärast oli ikka keskel ja ta käsi oli peaaegu minu peal. Siis ma olin juba nagu, rääkisin nii närvi. Plus meil oli see nagu mini-argument, vaata. Me rääkisime nagu temaga sellest, et mulle ei meeldi vaata see, et ta mingi vahepeal liiga palju palub, et mina teeks, vaata. Väga palju oli seda. Diana too, Diana tee, Diana tõdada, on ju. Mis on täiesti okei, nagu, aga mulle vahepeal tundus, et see nägi nii juba välja, nagu me oleksime siin, ma ei tea, abielupaari ja siis Diana kreemita, millal sa kreemitad, Diana tee mulle koks, palun, Diana tõdada, nagu... Ma palusin neid asju, kui sa ei taha seda teha, siis ütle seda kohe. Te tekitate mitte millestki mingi lambise probleemi, mis ei ole probleem. Jaa, eile öösel oli hea üks vestlus, et nagu mina ei näinud nagu sellest probleemi, et minu jaoks oligi see nagu selles mõttes tavaline, et kui ma nagu palun viisakalt neid asju, et siis miks sa ei võiks neid nagu teha. Ta nagu hakkas mingi naerma ja mingi, et mingi, kuidas ütleb see oh my days, vaata mingi täiesti, ma ei tea, piipike see sõna välja, aga täiesti siis vaata. Ta naeris selle üle, et minu jaoks see oli ebameeldiv. Ma enda arust olin kogu aeg nagu viisakas terve aja, ma nagu palusin neid asju, et minu meelest see ei ole nagu vale selles mõttes neid asju nagu paluda siis. Okei. Mõtle nii. Ma ütlesin asjad välja ja kõik, aga see, kui nagu ma läksin juba magama, teema lõppes otsa, siis ma kuulen seda naermist ja mingi täitsa putsis, täitsa mingi ma ei teis. No, sellist asja ära testi mind, palun. Nagu, ma olen väga hea sõbralik inimene, aga ära testi mind. Ära seda tee. Kas siis nii kauaks seda õnne jaguski? Alles ju veidi aega tagasi tundus, et see prints, keda Diana nii väga ootas, on lõpuks enda valgehobuse tallist välja ajanud ja kohale ratsutanud. Selle suhte kohale kerkisid tõesti väga kiiresti esimesed murepilved ja näib, et Diana pole ainus, kellele Andre käitumine ette jääb. Me päevitasime seal, ma ei mäleta isegi, kellega me päevitasime. Sinuga päevitasime. Ja siis ta tuleb nagu mingi, hakkab vette hüppama, vaata. Meil on mingi 5 päevituslauda, tuleb meie päevituslaua peale, vaata. Ma olen nagu mingi, kuule, ära hüppa, siit hüppa järgmiselt, vaata. Siis ta on nagu, miks? Ja ma olen nagu, miks sa üldse siit hüppad, vaata. Nagu tal on nii palju erroreid ja nagu kõik juba märkavad, et see on nagu väga fucking imelik, vaata. Ma ei suuda seda inimest tõsiselt võtta. Nagu mitte mingil nagu tasandil. Ma ei suuda teda tõsiselt võtta. Ma ei tea, kuidas mis hakkab edasi selle Andrega saama, sest praegult on nagu veits see, et nagu ma tunnen ennast nagu ma oleks praegult Antonio ja Andre oleks nagu mina ja siis nagu ma olengi nagu mingi... Aga vähemalt üks hea uudis on eilsest õhtust ka. Frank ja Annabel hoiavad endiselt villa esipaari lippu väga kõrgel. Ta kogu aeg nagu korraldab põhimõtteliselt midagi, et mul oleks hea nagu eile ta viis ju ka mind tähti vaatama katusele ja see oli nii romantiline, ta vaatas mulle silma, kaisutasime seal tähtede all. Ma ütlesin talle, et ma armastan teda. Ta ütles, kui ma armastan, see mul käis selline jõnks sealt kehast läbi, see oli nii mõnus ja nii tore.
mul käis peas lihtsalt, ma mõtlesin talle vastu ka, siis mul käis peas lihtsalt ainult see mõte, et ma loodan, et see hetk jääb mulle igaveseks meelde. Ma olen Annabelliga siin villas kõike teinud juba. Ma olen temaga kahekesi öösel mantsima läinud, sööma läinud, kell 4 öösel. Me oleme läinud öösel ujuma, me oleme tähti saanud vaadata, me oleme mullivannis saanud käia, me oleme kõik hüved ära kasutanud. Ma olen väga rõõmuste üle, nagu ma tean, et ma ütlen seda 500 korda päevas, aga ma olen valmis seda 600 korda päevas ütlema, et ma olen nii rõõmuste üle reaalselt nagu see. Nii fucking äge. Tore, et villas on vähemalt üks paar, kes on siiani enda suhtes õnnelik. Ja meie esialgne vaate ehk tugevaimgi paar, vanad tuttavad Liis ja Arles, on pärast seda, kui Arles enda kodusest pruudist rääkis, kõigest võistluskaaslased. Sa oled mulle väga kallis. Ausalt, sa oled mulle kallis. Ja see tähendab mulle palju. Aga me ei saa mängida paari. See on lihtsalt fakt. Mõtle korra enda peale, Liis. Kui me mängime paari edasi, on ju. Siis mõtled, äkki ikkagi. Aga tegelikult ma mõtlen, et me lihtsalt mängime. Saad aru? Liisile mõjub see uudis siiani väga rängalt. Mis teed sa tahad? See oli mingi Marja tee vist. Okay. Mõtlesingi, et miks Liisi terve päev pole näha, nagu what's going on. Haige. Ma hommikul oli okei veits olla, siis ma tõusin liiga ruttu püsti ja siis ma hakkasin värisema. Ja. Mis sa teed süüa? Ma teen Liisile mingi väikse puuviljakausi. Jaa, kus Liis üldse on nagu? Tal on külmavärinad, siit olla tervisandis otsad, ütleme nii. Aga jah. Nagu selle Arlasega teema pärast? No, eks see ilmselt mõjutab väga palju seda, sest nagu inimene, tal on keha stressis, vaata, ta on mitu päeva rääkinud, tal on keha nagu stressis. Ja ilmselt nagu keha lihtsalt andiski märku, et ta ei jaksa praegu. Et väga huvitav, kõigil siuke breaking point praegu. Reaalselt nagu, ma ei tea, kus mingi täiskuu oli või täiskuu on täna või mis toimub nagu. Ega see täiskuu Antonio ja Maarja suhtele vist ka head ei tee. Mingid X asjad ajavad teda närvi ja nagu ma läksin ta joogi vastu, talle läks see peale ja ta riided on tema jaoks nii olulised, et see oli kohe meeletu probleem. Riided saab pessu panna, need on materiaalsed asjad. Päriselt kui kossid sukest asjade pärast ära või? Ja kui kõigil juhtub? Ma ei viitsi midagi selgitada, lihtsalt see on minu jaoks trigger, okei? Ja ma tegelen sellega. Ma ei meeldi riididega, ma ei eriti kõigilist aega inimese peale. No palun vabandust. No ma ei teinud meelega. Ma võtan selle vabanduse vastu, ma saan aru, et see ei ole meelega. Palun ära oota, et mu tuju kohe mõjab sellega natuke. See on minu jaoks trigger. Nii lambi asjad. See on sinu jaoks lambi asi, minu jaoks ei ole. Nagu ma tundsin vahepeal, et nagu ma tunnen nagu temaga ennast aina kindlamalt, aga nagu selline asi nagu tõukab tegelikult eemale. Ikka täiega tõukab eemale. Et nagu ma ei tea. Maarjaga suhted on väga okei. Täna oli Maarja ainus inimene, kellega ma suutsin naeratada. Kõik teised viskasid mul siiamaani. No vähemalt ühe osapoole arvates on asjad hästi. Asi seegi, siis on ikka lootust. Aga Diana ja Andre teema läheb ainult kolinaga allamäge. Ei no ma arvan, et nagu selles mõttes nagu paari päevaga on nagu selles mõttes suht nagu ilmselgeks saanud vaata, et selles mõttes, et noh, ega meil nagu romantiliselt nagu, ega meil ei ole midagi vaata. Ja selles mõttes on nagu okei vaata. Ega sealt selles mõttes midagi ei tule. Ma olen nagu nõus sinuga nagu selles mõttes nagu paaris edasi olema, et ma usun, et meil see tiimitöö nagu võib sööda hästi. Et seda ma olen nagu nõus tegema. Aga see, kas sa nagu mind selles mõttes tahad nagu valida, see on nagu selles mõttes praegu sinu teha. Täiesti fine, teeme need paaruminutilise mängud ära. Ma olen täiesti okei sellega, sest meil on nii vähe aega jäänud. No siis me oleme selles mõttes samal levelil, et me selles mõttes saame aru ja nii ongi. Lihtsalt see oli väga nagu naljakas võid see, et see tundus nii nagu, kui ta rääkis sellest, see tundus nii nagu mina peaks olema nagu, sa näid meid ainult nagu tiimikaaslasi. Mis mõttes? Siis ma olin nagu, et ja sama. Nagu fucking sama. Kas ma võin paar mahvi võtta? Take it. Palun. Miks? Sina pead ütlema, palun. Miks? Sest, et sa küsisid shishat. Elementaarne viisakus.
palun ja aitäh, et no eriti kui sa suhtled nagu nõrgema siis sugupoolega, eks ole, neiudega enne. Nii nagu ei lähe üldse. Nagu kui praegu vaata, ma teist korda juba ütlesin talle vaata eile sammoodi, et nagu mingi palun, vaata, ütle palun. Et ta sellistest asjadest ta nagu ei saa aru, vaata, sest ta teist korda tegi sama nalja, vaata. Ta võib-olla ei saa kõikidest asjadest kohe aru, kui talle öelda. Noh, täna hommikul ka, et ta ärkas üles, sest tuli jälle, pani nagu kõlarist mussi täiega käima, kõik magasid veel ja siis talle öeldi mingi 4-5 korda, et päev vaiksemaks, ta pani, või noh, tõmmati ise see heli vaiksemaks, aga ta keeras selle üles tagasi ja siis ta mingi tantsis seal üksinda õues ja ma ei tea, ta on jah siuke, et nii mängib basseinis riietega üksi ja ma ei tea. Väga omamoodi. Ma mõtlen, nagu ma loen sekundeid, ma mõtlen nagu, millal ma plahvatan täiesti ära. Diana rääkis ka, et ta on nagu siuke räpane selles suhtes, et ta ei korista enda jälle kõik siuksed asjad. Nagu mul on endal kõikegi see halb nagu rääkida temast selja taga, vaata. Aga nagu see ei ole normaalne, mida ta teeb, vaata, eriti kui ta ise arvab, et kõigiga on kõik okei, vaata. Nagu see ei ole absoluutselt okei. Ma lähen varsti räägin temaga, ma arvan. Andre on siin inimesed ikka päris korralikult endast välja ajanud. See asi läheb siin ikka juba väga tuliseks. Aga liigume vahepeal ka meie tänase mängu juurde. Täna siin villas hakkab toimuma 10 võistlus. Absoluutselt. Iga üks teist hakkab võistlema erineval alal ja teiste ülesanne on siis panustada, kui hästi või halvasti tal sellest läheb. Kes kõige täpsemini ennustab, see ka võidab. Alustame. Mis seis sul naistega on? Väga hea seis. On hea seis. Mitu sama algustähega naise nime suudab Antonio 1 minuti jooksul öelda? Ta tundub nagu naistemees, et kuskil 40 äkki tuleb ära. Katre, Katri, Kadri, Kaisa, Conchita. Katriin, Kaisa, Ketriin. See läheb raskeks, jah? Karin, Kalja, Kalja ei ole nime. Kaisa, Katriin, Kai. Kassandra. Kaili. Kaila. Kaili. Oli juba. See on suht raske. Ja aeg. Kindlasti kõik arvasid, et ma olen mingi ulmeplayer ja tean mingi 100 nime ja nii edasi, aga näed, inimesed ei ole alati sellised, nagu nad esialgu tunduvad. Frank, mis oli sinu pakkumine? Tugev 20. 20. Okei. Diana, mis sina pakkusid? 16. Mul on jälle veits vähem kui Frank. Katriin, mis oli sinu pakkumine? 8. Nii pidas siis 8. Andre, sa hoiad peast kinni. Mis juhtus? No ma lootsin, et siit tuleb ikka ladusalt. Nii. 40. Mida? Kuidas? Nii palju tal need tüdrukuid ka nüüd ei ole. Kaido, mis sa arvad? 17. Annabel? 16 nime. Tore pakkumine. Maarja? Ma arvasin veits rohkem. 35. No. Liis? 18. Okei. Teil on ikka palju usku, jah? Arles, mis sina välja mõtlesid? Ma uskusin väga siiralt sinusse. Ei. Ja... Ära. 41. Aga sõbrad, Antonia valmistas teile pettumust mitte ühtegi õiget vastust, aga Antonia suutis 1 minuti jooksul öelda 9 K-tähega tüdruku nime. Nii et kõige lähemal oli siin Katriin. Mina? Katriin, sina 8-ga. Kuuldavasti sa oled meil jalkapoiss. Aga mis jalgne sa oled? Vasakjalgne. Vasakjalgne. No siis on meie jaoks asi lihtne. Mitu sekundit suudab Andre palli kõksida ilma, et see maha kukuks ja ta saab seda teha ainult oma parema jalaga. Nii et tehke oma pakkumised nüüd. Ma arvan, et Andre enda nõrgema jalaga kõksib võib-olla 10, võib-olla 20 sekundit. No ikka minuti võiks ikka ära panna, ma arvan nagu.
No nii. Täielik puujalg tuleb välja ju. Noh, selles mõttes rannapall võib-olla ei ole jalgpall. Frank, sa näed kuidagi eriti pettunud välja. Mis pakkumise sa tegid? 35 sekundit. Aga vaatame, millised panused teised Andrele panid. Nii, võime kinnitada tegelikult, et siit vastuste hulgast on õige vastus olemas. 2 tükki isegi. 2 tükki. Ja selleks on Maarja ja Arles. Ja Andrega üksis 9 sekundit. Mitu pealinna suudab Katriin 30 sekundi jooksul öelda? Tehke oma pakkumised nüüd. Helsingi, Stockholm, Oslo, Tallinn, Riia, Stockholm, Helsingi, Varssav, Berliin, Pariis, London. 30 sekundit läks käima nüüd. Tallinn, Stockholm, Helsingi, Moskva, Riia, Vilnius, Praha, Washington DC, 5 sekundit. See on mingi Kemer. Ei tea. Väga hea pakkumine, Katriin, aga vaatame, mida teised arvasid. Ja jälle pani täppi Arles. Katriin nimetas täpselt 8 pealinna. Mitu korda suudab Annabel minna limbopulgalt läbi nii, et tal on käes 2 muna, mis katki ei lähe ja aega on tal 1 minut. Tehke oma pakkumised nüüd. Go. Laseme natuke allapoole või? Ei, järge laske! Natuke laseme. 5. Laseme allapoole. Sul on 10 sekundit. Mis kaard? Jõuad need? Kõik arvasid, saab vähem. 3, 2, 1 ja aeg! Vaatame pakkumised üle. Tegelikult läks Annabel pulgalt läbi 12 korda. Mitu sekundit suudab Diana olla nii, et ta ei pilguta ja aeg läks käima nüüd. Panen endale taimeri korraks, vaatan palju tuleb. Läks. Ma juba pilgutasin. See on nii naljakas. Sest mul tunnen, et ma hakkan naerma kohati. Esimesed 10 sekundit juba nagu niuhti. Silmad hakkavad vaikselt kuivama. Kas juba on raskused? Okei. Kõik on hästi veel. Püstitan praegu siin isiklikku rekordit. Vaatame, kuidas teised Diana silmadesse uskusid. Ja Arles pani taas kord täppi, 38 sekundit on õige vastus. Mitu tiiru suudab ta teha minuti jooksul arbuusiga ümber enda keha, ilma et see maha kukuks? Pikad käed, et ma arvan, ta saab hästi hakkama. Ossa! Tundub päris keeruline tegelikult. 3, 4, 5. Arles, saad. Arlese peale olid panused järgnevad. Arles tegi täpselt 18 tiiru. Ja selle arvas ei keegi muu kui Liis. Sul on hea pariline. Neil oli vist mingi kokkulepe äkki või? Ma ei tea. Nüüd hakkab ju natuke raskeks olema. Taas kangest vilgutada. Mitu hernest suudab Kaido 3 minuti jooksul pulkadega tõsta ühe kaupa ühest anumast teise? Miks just 3 minutit? Kaidosse mul on usku. Mingi 90 kuni 100 hernest. Vaata pea värinalt. Käsi väriseb? 1. No, ei loe. Ei loe.
Miks? Ükshaaval. Ma ise ei tea, palju tuleb. Kontrolli. Sa pead vaatama. 18. 19. 28. 29. 55. 56. 57. Ja 3. 65. 2. 1. Ja 66. Aeg. 66. 3 minuti jooksul. Päris tubli. See on ikka päris hea tulemus tegelikult. Kõikidel maru mornid näod eest. Mis oli su pakkumine? See tundus nii raske, ma ütlesin 4. Neli. 3 minutiga. Ühes pulgad ja hernes. Oi jumal. Teistel oli Kaidosse veidi rohkem usku. Kaido sai väga hästi hakkama. Tema lõpptulemuseks oli 66. Wow. Kui sellest ka punktid saaks, ma annaks need Dianale. Nüüd pilutsin. 8-22. 8. Tegelikult ka või? See on minu isiklik rekord, ma arvan. Ma usun, et Kaido ei ole inimene tegelikult, sest et kõik, mida ta teeb nii hästi seda. Head viljalised, küsimus on väga lihtne. Mitu vahukommi mahub Maarjale suhu? 5 ühte põske, 5 teise põske ja 5 keskel umbes. Minule mahub terve rusikas suhu. Kas ka siiamaani? Ja sõidame. 1, 2, 3, 4. Sa topid nagu selle põse kõik ilusti täis järjest ja siis teiselt poolt nagu hakkad nagu müüri laduma suhu. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Kõik, jah. Ta ei väsi üllatamast. Ennustused Maarja suu suuruse kohta olid järgnevad. Ja Maarjale mahtus ei rohkem ega vähem kui 22 vahukommi suhu. Tubli tüdruk. Mitu vasakhaaki suudab Frank 30 sekundi jooksul teha boksikotil? Tehke oma pakkumised nüüd. Frank üsna tempokalt äsab sellele kotile küll. Sekundis äkki korra siis teed selle löögi nagu. 2 vasakut haaki sekundis, see on siis 30 sekundit ja 60 on kindlasti. 15 sekundit. 5, 4, 3, 2, 1 ja aeg. Teine Vait ütleks selle peale nasty hook. Frank, ma tean, et sa oled väga tugev, on ju? Ma ei tea sellest mitte midagi. Ja ma mõtlesin, et see pidi väga suure kaarega olema, nagu väga tugevalt, et see lihtsalt lendab seina. Ma tean, et sa oled väga tugevaks morri. Aga vaatame, mida teised arvasid. Tegelikult tegi Frank 30 sekundiga 76 vasakhaaki. Mitu ringi jõuab Liis teha ümber nende 2 postamendi 1 minuti jooksul, hoides lusikal ühte muna, ilma et see kukuks maha? No ta oli baarman kunagi, ehk siis tasakaal tal peaks korras olema, ehk siis muna maha ei kuku. Okei, super. See on jalutuskäik pargis vist. See aitas kaasa, et ma olen baaris töötanud. Liis, ma ootaks, et sa jookseks. Hei. 5 ringi on täis. 3, 12 ringi. 2, 1 ja aeg. Liisi ettekandja oskustele tehti järgmised panused. Ja Liis, tõesti, Annabel, tegi 12 ringi munalusikal ümber 2 postamendi. Nii et tubli, Annabel. Diana sai tänaselt võistluselt 10 punkti. Frankile lisandus 20 punkti, Andre sai juurde 30, Antonio 40, Liis 50, Maarja 60 punkti, Annabel 70 ja Katriin 80 punkti. Teine koht. Siin läheb pingeliseks. Ja teise koha saavutas Arles. Ja Arles, sina saad 90 punkti.
Ja mees, kes meid enam absoluutselt ei üllata. Esimene koht Kaido ja sulle 100 punkti. Aga vaatame üle ka paaride üldtabeli. Dianal ja Andrel on kokku 720 punkti, Arles ja Liis 1000 punkti, Antonio ja Maarja 1050 punkti, Frank ja Annabel 1180 punkti ja Kaido ja Katriin 1480 punkti. Uus päev toob villasse pisarad. Ja ma ei jaksa enam olla keegi teine, ma ei jaksa lihtsalt, ma tahaks nagu olla mina ise. Ja ma ei ole tegelikult selline, ma olen fucking tore, üliäge inimene, aga siin nii palju on arvatud, et ma olen mingi ülbe ja kuri, vaata, ma ei taha. Ma ei või ma ei ole mitte kunagi seda arvanud. No, väga hea. Kas sa said Antonioga ka rääkida sellest? Ma ei ole tega üldse rääkinud. Üldse rääkinud? Okei. Sa tunned, et ta selles osas sind ei mõistaks või kuidas? Ma ei tea ausalt. Võib-olla talle meeldibki see emotsioonitu, lihtsalt täiesti tundetugi, nagu see ei ole mina, nagu ma tean, et see ei ole mina ja nagu ma tunnen, et ma olen kehaga siin, vaata. Aga ma tunnen, et see minu vaim, see ei ole siin. Et see nagu päris mina nagu on kuskil, ma ei tea kus ja ma ei leia teda ülesse. Et nagu ma ei ole kunagi tundnud sellist igatsust, et sa igatsed iseennast. Ja see nagu mingil määral nagu ehmatas mind, aga samas see avas mu silmi. Lihtsalt ongi nagu selline tunne, et äkki sina ka oled nagu sellesse valesse Maarjasse nii-öelda kiindunud. Võib-olla. Aga me ei räägi praegu minust. Me räägime sinust. Nüüd sa ei pea minu pärast muretsema. Ja kui sa tunned, et sa ei taha seda valu enam, siis hingada välja lihtsalt. Saada nahku. See ei ole sinu oma. See ei kuulu sulle. See okei. Lihtsalt asjad on nagu kasvanud kogu aeg ja pean tegelema nendega ja... Ka Andre on aru saanud, et on asju, millega ta peab tegelema. Millegi pärast ei ole tema suhted teiste villalistega kõige paremad. Lihtsalt tahtsingi nagu arutada, et mis värk tegelikult on. Aga miks sa just minuga seda arutad? No sellepärast ma tunnen, et ma saan sinuga nagu kõige vabamalt nendest asjadest rääkida, sest ma olen sinuga ikkagi... Jaa, ei, see on fine, ma lihtsalt küsin, mul oli huvi pärast, miks just nagu minuga sellest rääkida. Ma olen ikkagi 3 päeva sinuga siin ühes toas olnud, sina olid nagu see inimene, kes me siia villasse tulin, siis sina olid nagu see, kes mulle kõike näitas ja võtsid nagu mind kõige rohkem, mis siis võib-olla nagu avasid ja vastu võtta. Täna vist oli siiamaani nagu kõige keerulisem päev olnud. Andre on natukene ebaviisakas, siis ta palub igal tüdrukul midagi tuua või... See on natukene veider. Täiskasvanud inimene käed jalad töötavad, et võiks nagu ise käia. Selles suhtes, et kui me tulime siia, siis kõik olid väga arglikud. Ja siis võib-olla sellepärast tunduski nii, et sa tulid ja kohe oli siuke... Vaata siuke avatud tunne, et mingi seal seda, jätan siin seda. Kui mina oleks olnud alguses saati villas, nii. Siis kui tuleks uus inimene villasse, siis mina teeksin enda poolt kõik, et see uus inimene tunneks ennast võimalikult mugavalt seal villas. Usu mind, me tegimegi seda. Aga sa ei saa meist ka aru, sest sa ei ole siin algusest peale olnud. Ei, täpselt, see on õige. Nii. Neil on omad reeglid, siis ma nagu... Ma ei taha, et see asi jõuks nagu sinnamaani, et inimesed, kes on kauem siin villas olnud, arvavad, et neil on mingisugused eelisõigused, et kuna mina olen siin kauem olnud kui sina, siis et mina võin käituda niimoodi ja mina tean, kuidas need asjad käivad ja kuidas need asjad käivad ja mida umbes teised teha võivad nagu. Kui sa hakkad siukest asja ajama, siis sorry, nagu mina ei muuda ennast selles mõttes nagu kellegi jaoks. Ja kui ma kuulsin, et siis eile ta oli seal seltskonnas olnud minu kohta, et ma olen üleolev ja et mul on rohkem nagu õigusi kui teistel siin, et ma olen siin kauem olnud. Ma tahtsin selle õhu nagu meie vahel ära nagu puhastada, sellest ma läksingi temaga sellest nagu rääkima. Et mina olen üleolev ja sest mul on eelisõigused, aga mille osas mul on eelisõigused? Ei, lihtsalt see olek ja see käitumine võib olla siis. Sul oli teistele minu meelest nagu midagi öelda, vaata. Tema ja väidetavalt ka nagu kõikide teiste arust ma ei ole olnud piisavalt kuidagi viisakas. Aga räägi mulle nendest viisakatest käitumismustritest, mis sind nii väga häirisid. Näiteks see, sa isegi küsib, palun, kas ma tohin shishat teha, sa ütled lihtsalt Annabelile, anna mulle shishat, ma tahan ka kõssi teha. Nagu, kes sa enda arust oled? Vaat see mind sitaks kettasse. Minu jaoks oli asi niimoodi. Ma ei ole kordagi olnud, näiteks võtame kui mingi shisha, on ju. Ma ei ole kordagi olnud ebaviisakas enda arust
kui ma olen mingi shishat küsima tulnud, ainuke asi võib-olla, mida ma ei ole teinud, on see, et ma ei ole seda sõna palun kuskile sinna vahele mahutanud. See ongi see põhiline sõna, mis võiks seal olla. Ja, aga vahepeal minule piisab ka sellest, kui ma lihtsalt, te teete shishat, ma tulen ja siis mul näiteks see hääletoon on juba selline nagu viisakam. Kas ma tohiksin paar mahvi võtta? Kas see on sinu jaoks ebaviisakas või? Arvestades konteksti siis absoluutselt. Oleksid sa ise muidu ümber villa selline nagu kullatükk, siis muidugi keegi paneks sulle seda pahaks. Aga kullatükk? Jah, kui sa oleksid nagu järgiksid normaalset käitumismustrit, siis mitte keegi paneks sulle pahaks, kui sa vahepeal tuleksid, ütled, kuule, anna mulle paar kössi, siis on okei. Aga kui see, mida sa kõik siin ümber teed, nagu ei ole okei, siis kui sa tuled siia nagu meie siin istume, kõik ootavad oma järjekorda ja siis tuled lihtsalt siia mingi bossid aroundi, ilmselgelt see on fucking ebaviisakas. Viisakus nagu põhimõtted kehtivad kõigile, siin ei ole mitte mingid erandid, vahet ei ole, tulid see eile, täna või üleeil või 2 nädalat tagasi. Katriin tegi 1-0, aga konkreetselt nagu. Kõige vastik, kui me tegelikult ei kuula, mis tal räägitakse, vaata, et asi ongi see, et teiega on räägitud seda, aga te ei tea ikka seda. Ikka ei tea, jah. Ma eile rääkisin ka Andrega, ma räägin sulle ka, et teha sinu see villas olemine nagu heaks, vaata. Võime suunata jah teda, aga see ongi see, et tema ise sellega teha. Praegu nagu näha, siis ta ei ole sellega sittagi teile. Ühest kõrust sisse, teisest kõrust välja. Mitte keegi ei räägi ju paha pärast seda, mitte keegi ei taha nagu sinuga riielda ega midagi, et ma ikkagi nagu räägin seda sellepärast, sinul oleks hea ja teistel oleks koos sinuga hea, vaata. Nagu kõik inimesed villas kannatavad selle pärast. Aga sul on sellest nagu täiesti suva ja sa lased edasi. Täna hommikul ka Liis ütles sulle 3 korda pane mussi vaiksemaks, inimesed magavad, sul on jumala suva korraks, paned vaikseks, paned jälle kõrgemaks. Nagu need kõik nii väiksed asjad, et nagu ma üldse ei saa aru, mis sul siin peas nagu toimub. Kas sa üldse üritad nagu meiega nagu hästi läbi saada? Sorry, mul ei mahu see pähe. Ja nagu teistega mul ei ole mitte mingit probleemi nagu. No teiste suusse niimoodi nagu ei kõla. Võib-olla siis mina olen see, kes tuleb sulle nagu ütlema. Ma olen sellest terve villaga rääkinud. Kas sa arvad, et Antoniol näiteks, Antonio mõtleb praegu samamoodi nagu sina, näiteks minu osas või? Ma ei vastuta Antonio mõtete eest, aga me oleme kõik sellest koos arutanud. Ja mul on siuke tunne, et Andret rünnatakse natuke, et ma oleks palju rahulikumalt suutnud talle seda öelda. Ta alles tuli siia. Ja mul on tunne, et teised on natuke gängi loonud mingis mõttes, et tema on vastik ja ärme temaga normaalselt suhtle ja räägime temast selja taga sitta, et ta lihtsalt ei kohane nii, nagu me ootasime inimestelt, kes võiksid kohaneda. Et kuidas sa siiani nagu hakkama oled saanud? Kuidas ma olen hakkama saanud? Jah. Ja, okeilt vist. Selles mõttes. Sul on väga sitad sõbrad siis. Okei. Nagu kes ei ütle sulle seda näkku? Kes sa nüüd siis oled nagu selles mõttes, et sa tuled ütlema, et minul on sitad sõbrad või minul on nagu mingi sitt kasvatus nagu. Sa isegi ei tea mind nagu. Naljaks ongi, et sa räägid mingisugusest elementaarsest viisakusest nagu. Kus on sinu elementaarne viisakus nagu? Aga lihtsalt tea, et siin kehtivad nagu muud asjad. Sa teed nagu peale mingid 2-3 päeva, et sa teed mingid hull minu kohta mingisugused elulised järeldused või äkki tahad kuskil juba lapsepõlve minna, et äkki lapsepõlves oli mingid probleemid. Ei, ma ei soovi sinna lapsepõlve minna. Sest et nagu sa oled mingisugused hullud, mingid järeldused, teed mingid elulised järeldused, et järelikult sul ongi nii ja nii ja nii, nagu tegelikult, ma ei tea, minu meelest ei ole väga normaalne teha inimese Ütlesin võib-olla midagi, mida ma ei oleks tegelikult pidanud ütlema. Ma ei mõelnud seda kuidagi nagu solovalt või halvasti, aga see võis nii nagu tunduda selles mõttes. Aga ma palusin ka tema käest vabandust. Aga ta ei ole siiani mitte midagi palunud vabandust, nii et nagu... No sorry, aga kui sa oled nii paljusi asju nagu, ma ei teagi, kuidas seda öelda. Nii paljusi asju küsinud, teinud, tahtnud, pole olnud viisakas, nõme, vastik, kõik see. Umbes nii, jah. No, mis sa tahad, ma ütleks selle peale siis. Mul ei olegi midagi öelda. Kui sa arvad nii, siis arva nii. Ei, ma lihtsalt tahtsin selle sulle nagu välja öelda, et sa teaksid või mingi, ma ei tea, üritad, ma isegi viitsi nagu su mingit arvamust hakata ümber muutma nagu. Kui sa arvad nii, siis arva nii, Katriin. Üritan ennast parandada enne mingite selliste väiksete detailidega, aga minu jaoks need asjad praegu ei loe sellepärast, et sina näitasid piisavalt ära minu jaoks ennast sellega, et sa tuled kommenteerima minu sõpru ja minu kasvatust. Okei. Jah. Ma sain sulle vähemalt öeldud, mida selles mõttes... Sa said vähemalt öeldud selle, mis sa tahtsid.
ma võtan nagu selles mõttes omale pähe. Ma saan aru, et see on ilmselt talle nagu väga palju, aga see pidi nagu öeldud saama ja nagu, kui sa midagi teed, siis sa pead vastutust võtma, et siin ei ole nagu erandid mitte kellelegi vahet ei ole, kui kaua sa oled siin olnud, kus sa tuled, mis iganes. Oli tore vestelda. Aitäh, et rääkisid. You're welcome. Ma tahaks, et see oleks krõbe. Mingi käsi veriseb, ma olen nii kettas praegu. Suhkru. Ma ei olnud halvasti, ma ütlesin ausalt. Tal on vaja, et mingi igaüks tuleb eraldi talle seda ütlema. Ja siis ma ütlesingi tal on vaja või? No jah, ta ütles, et kas näiteks Antonio arvab samamoodi vaata. Ja siis ma ütlesin nagu mingi, et ma ei vastuta Antonio mõtete eest, aga jah, me oleme kõik koos sellest rääkinud, et see ei ole normaalne vaata. Sorry, ma lihtsalt räägin edasi, mida me rääkisime. Kohe, kui mina tuppa astun, siis sul on suu lukus nagu. Räägi edasi siis. Ebamugav rääkida, kui sa oled ühes seltskonnas. Ma võin ära ka minna. Et nii need asjad ei käi. Tule siia kõrvale ja kui sul on ju midagi kaasa rääkida, siis tule räägi kaasa. Tule räägi meile ka oma see vaatevinkel siis läbi nagu. Sinu iseloomul ja sellel ei ole mitte midagi viga. Kõige suurem probleem on olnud lihtsalt elementaarse viisakusega. Kõik siin on väga viisakad inimesed ja me lihtsalt ootame seda sama sinult. Midagi muud ei olegi. Et noh, selles mõttes sa räägid nagu õiget juttu, et see palun ja aitäh võiks nagu kogu aeg olemas olla. Mina nagu selles mõttes ei teadnud ju seda, et vaata, et ei piisa sellest, kui ma tulen kellegi juurde, ma ütlen, kas ma võiksin paar mahvi võtta. See on okei, aga võtta siis see vastu, kui ma ütlen sulle palun, mitte ära nagu palgu vastu. Ma olengi nüüd paari päevaga selles mõttes ju seda siis ütleme, ma ei tea, parandanud nagu. Ma olen tulnud ikkagi, ma olen olnud rohkem siis, kuidas sa tahad seda tõlgendada, viisakam. Ma alles õpin tundma, ma õpin kogu seda seltskonda tundma, ma õpin villad tundma, ma õpin kõik alles tundma. Et mul läheb ju ka natuke aega. Me loodame lihtsalt kõik, et seda rohkem ei pea rääkima, muud ei olegi. Arvestamegi kõik üksteisega, mitte see, et ainult meie peame sinuga arvestama. Arvesta sina meiega ka. Sorry. See hakkab mu nagu väärtustele ja oma asjadele vastu. Ma ei vali pooli nagu reaalselt, ma ei vali pooli. Ma nagu saan kõigist teistest ka aru, aga samas ma saan Andrest ka aru. Nagu meid on kõik erinevalt kasvatatud. Nagu me peame kõik üksteist selles suhtes aktsepteerima. Ma saan kõigist osapooltest aru. Nagu kõigist, aga lihtsalt nagu mul on nagu nii kahju tegelikult. Ma ei tahtnud kuidagi nagu ründav või solvav tunduda, et ma nagu palun vabandust, kui see nii nagu tundus, aga jah, et see pidi nagu saadud ütlema. Täiesti õige. Poleks elu arvanud, nii siin lihtsalt töin on nagu. Mulle veits tundub, et ma olen halb inimene. Sulle tundub, et sa oled halb inimene? Natuke küll. Mis sul siis viga on? Ma ei tea, nagu muidu mul on tast kahju olnud küll ja niimoodi, aga praegu näiteks ma tundsin, et mul ei ole ma ei tundnudki mitte midagi. Mul ei olnud mitte ühtegi emotsiooni sellega seoses, et ta nüüd niimoodi reageeris. Siis see tundub mulle, et nagu, ma ei tea, kas see tundub isegi siiras mulle. Nagu mul on niisugune tunne, et me ei ole saanud isegi nagu mingit aega, et nagu siis elada vaata, et aru saada, kuidas miski töötab nagu. Ma võin üritada parandada mingisuguseid pisidetaile, mingisuguseid käitumismanöövreid. Nagu sina kellegi teise pärast muutuma ei pea mitte kunagi. Sa oled sellisena piisav, nagu sa oled. Kas sa arvad, me tegime liiga sulle? No selles mõttes ei. Need asjad ongi loogilised. Ma saan sellest aru, aga ongi see, et ma olen vaatasin ikkagi nii vähe olnud, vaata teil on nagu, te olete see nii pikalt algus saates olnud, teil ongi mingisugused kindlad asjad nagu paigas, teil on tekkinud need asjad, vaata. Nagu sa õpidki vaata mingeid asju nagu selles mõttes alles nagu tegema, vaata, et kuidas nagu, kuidas asjad töötavad, vaata siin. Aga siis me tegime sulle need asjad lihtsamaks just, sest me rääkisime sulle need kõik asjad ära. Ole selline, nagu sa oled edasi. See on kõik väga tore, sa oled seltskondlik inimene, aga mõtle lihtsalt siis selle viisakuse peale rohkem, kui
kui sul on seda asja ette heidetud, siis lihtsalt mõtle selle peale rohkem nüüd. Muud ei olegi. Ülejäänud on ju kõik väga hästi. Ole edasi. Väga hästi. Palju parem oleks võib-olla kodus olla, aga samas ma ikkagi ei kahetse, et ma siia tulin lihtsalt. Hallo. No tšau. Veits tavaelu inimestega ka suhelne. Ma siin, ma ei tea kuidas, aga nagu ma olen siin mingi 3 päeva, 4 päeva olnud, siis ma suutsin juba nutma hakata mingi pool tundi tagasi. Ongi nii või? Miks? Vaata, kui sa oled inimestega, keda sa ei tea, lihtsalt nagu kokku pandud vaata ühte kohta, siis see on nagu paratamatu, et sellised asjad nagu tekivad. Ei, selles mõttes ma ei kahetse nagu, et ma tulin. Mul on ikkagi hea meel siin olla selles mõttes ja... Okei, musid kallid sulle lõputi seal. Teiega. Saad hakkama. Davai, tšau. Paljudel oli esialgu nagu temaga probleem, aga nüüd on kõik väga hästi. Et temaga on räägitud mitu korda juba sellest. Isegi kui ei viitsi enam juba rääkida sellest, siis sa ikka räägid. Ma ikkagi tunnen, et mind on nagu, selles mõttes mind on nagu hästi vastu võetud. Et mul ei ole nagu mitte mingit probleemi sellega või kellegagi nagu. Väga hea, et kõik probleemid enne valimistseremooniat lahendatud said. Head sõbrad, tere tulemast 5. valimistseremooniale. Tehke endale suur aplaus. Aga enne, kui valimise juurde jõuame, siis nagu võib-olla panite tähele, siin on 4 karpi laual, mis tähendab seda, et enne valimistseremooniat peab villast lahkuma 2 inimest. Nagu... Lahkuma peavad 1 poiss ja 1 tüdruk. No okei, tundub loogiline. Ammu ei ole keegi koju läinud. Kes villast lahkub, otsustate teie ise. Poiste osas on nagu suht ilmselge minu jaoks, kes täna nagu koju läheb. Teil on kõigil 2 häält, 1 poisi ja 1 tüdruku lahkumise poolt. Vaata hell, miks meie peame seda tegema? Aga enne veel on 2 inimesel siin immuunsus. Nendeks on 2 kõige suurema punktisummaga inimesel, Kaidol ja Annabelil. On nagu teisi inimesi, eks ole, kes võib-olla nagu väärivad võib-olla seda nagu rohkem. Ehk siis nende poolt te lahkumise häält anda ei saa. Kas lähen mina või siis Diana, kumbki meist? Natuke kardan, et valitakse mind. Miks te peaksite mind valima? Ma olen kõigi jaoks väga palju siin teinud. Aga alustame. Annabel, palun tule postamendi juurde ja anna oma hääled. Minu jaoks valik on üsna lihtne. Aitäh teile, vaatame, kuidas hääled jagunesid. Raske võib olla, aga valikuid ma teen.